Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Simeon Boyce ndi mzangayo Lenile Mponda. Poyamba nayi mitu yake. Bungwe lomwe limasunga chimanga la National Food Reserve Agency lapempha nyumba ya malamulo kuti iwonjezere ndalama zomwe zipite ku nthambi zogulira chimanga. Bungwe la Malawi Environmental Protection Authority MEPA layamba ntchito yothana ndi mchitidwe opanga ndi kugulitsa mapepala a plastiki yomwe akuyitcha mlanda ma plastiki. Ndipo kampani ya TNM yakondwerera kuti yakwanitsa zaka 30 ikugwira ntchito pokumbukira zovuta komanso zabwino zomwe kampani yakhale kudutsamo. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Bungwe losunga chimanga la National Food Reserve Agency NFRA lapempha boma makamaka kudzera ku nyumba ya malamulo kuti liwonjezere ndalama zomwe zapita ku ntchito zogulira chimanga kuchoka pa 60 billion kufika pa 195 billion kwacha. Akuluakulu aku bungweli motsogozedwa ndi mkulu wa bungweli a George Macheka apereka pempholi pomwe anaonekera ku komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za ulimi ndi chilengedwe. Zambiri mu ripoti ili la Chinsinsi Moyo. Bungwe losunga zokolola la National Food Reserve Agency lati kuonjezera ndalamazi kuthandiza kuti bungweli likwaniritse ntchito yogula chimanga mu ndondomeko ya chuma ya 2026-2027. Mkulu wa NFRA a George Macheka auza komiti ya zaulimi ya nyumba ya malamulo kuti bungweli likufuna 195 billion kwacha yogulira chimangachi. Amacheka anatinso bungweli likufuna 1.5 billion kwacha yokonzera nkhokwe zosungira chimanga kamba kuti zina mwa izo zinawonongeka. Iwo ati ndalamazi zithandiza ntchito yokonza nkhokwezi. Ngati bungwe tikanasangala tikanakhala kuti panayikidwa ndalama yoti tikonzere ma warehouse athu akulimbi fika choti amene akugwa ndipo akhoza kuononga chimanga chitati mvula izikupitirira komanso ndi ma silos kapena nkhokwe zimene zapendama ku Lilongwe ku Kanengo zimene tikuyembekeza kuti atithandizire kuti zikonzedwe kuchita kuti zisagwe kupha anthu kapenanso kuononga chimanga. Komanso tikuyang'ana kuti ndalama yogulira chimanga pakali pano atipasa 60 billion tikukhulupirira kuti itaonjezedwa ikhoza kuthandiza so kwambiri kuti chimanga Malawi muno chisakhale vuto chaka chibwerachi. Pakadali pano wachiwiri kwa wapampando wa komiti ya zaulimi ya nyumba ya malamulo achikondi Kampachike Chisale wati komiti iyi iunika pempholi. Kuno ngati komiti ya agriculture komanso cluster taona ndithu kuti zina zimene akupempha nzofunika dithandizo tikuyenera tathandizire kuti mavuto awo ambe kuchepa. Nkhani za nkhokwe sizili bwinobwino ndizonongeka kwambiri zimene sizingatheke kuti asunge chimanga chokwanira atakhala kuti achipeza. Komanso amapempha ndithu akufuna kuti budget ndalama zichulukirekobe pang'ono. Bungwe losunga zokolola la National Food Reserve Agency mwazina limasunga chimanga mu nkhokwe zake pofuna kuti dziko lino muzipezeka chakudya chokwanira nthawi zonse. Chinsinsi Moyo, MBC, Lilongwe. Sukulu yophunzitsa ntchito zaluso lamanja ya Magomero posachedwapa isani mgwirizano ndi sukulu ya ukachenjede ya Nottingham Trent University ya mdziko la United Kingdom zomwe zichititse kuti ophunzira ena omwe akuchita maphunziro okweza miyoyo ya anthu adzipeza mwayi wa ntchito mdzikolo. Nduna yoona zoti palibe kusiyana pakati pa amuna ndi akazi chisamaliro chana ndi aulumali Mayi Mary Navicha akutsogolera nthumwi za ku Malawi pazokambirana pomwe akuyembekezeka kusayinira mgwirizano okhudza madera osiyanasiyana ncholinga chotukula ntchito zachitukuko kuno ku Malawi. Zambiri mu ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Austin Kachipeya. Mayi Navicha anati mgwirizano ndi waphindu chifukwa ogwira ntchito zosamalira anthu mdziko la Malawi apeza upangiri omwe uthandizire kutukula miyoyo ya anthu. Ndunayi inati boma la Profesa Mutharika limazindikira ubwino ophunzitsa ndi kupereka upangiri oyenera kwa anthu madera zomwe zothandiza kukweza ntchito zachuma.
Ndunayi inalankhula kwa ophunzira pa sukuluyi komwe anawapempha kuti abwere ku Malawi kuti adzakhutire mavuto omwe ophunzira akumana nawo komanso mmene ntchito ikuyendera yothandizira anthu m'madera. Mkulu wa zakafukufuku pa sukulu ya ukachenjede ya Nottingham Trent University Professor Neil Mansfield anati sukulu yawo ndiyokonzeka kupereka maphunziro apamwamba kwa ophunzira pa sukulu yopititsa patsogolo ntchito za luso lamanja ya Magomelo. Professor Mansfield anati mgwirizanowu uthandizira kukweza ntchito za maphunziro popereka madigiri omwe asifanana ndi a mdziko la United Kingdom. Iwo anati izi zithandiza kutukula ntchito za maphunziro. Mgwirizanowu akuyembekezera kusayinira mwezi wa Meyi chaka chino. Wachiwiri kwa nduna ya zamalimidwe Athoko Tembo adzudzula mchitidwe owononga kapena kuba zipangizo za ulimi wamthirira omwe ena akuchita madera ena a mdziko muno. Atembo anena izi pomwe anayendera sikimu ya mthirira ya Dowa Dambo m'boma la Dowa. Iwo ati cholinga cha boma polimbikitsa ulimi wa mthirira ndikuti anthu azikhala ndi chakudya chokwanira nthawi zonse komanso azipeza ndalama zothandizira mabanja awo. Tili ndi zambiri mu ripoti la Isaac Jali. Skimu ya ulimi wa mthirira ya Dowa Dambo yomwe ili mdera la Senior Chief Chakaza m'boma la Dowa ili ndi mahekta okwana 560. Pa ulendo oyendera skimuyi wachiwiri kwa nduna ya zamalimidwe Athoko Tembo anayendera malo opopera madzi, damu ndi mathanki osungiramo madzi komanso kuona mbewu zosiyanasiyana pa skimupo. Kenako Athoko Tembo anauza alimi pa skimuyo kuti boma ndi lokhutira ndi ntchito zimene alimi pa skimuyo akugwira. Athoko Tembo anati skimu ya Dowa Dambo ndi chitsanzo cha mgwirizano umene anthu akuyenera kukhala nawo pofuna kulimbana ndi mavuto osiyanasiyana monga njala komanso kuthetsa umphawi. Mwa mamembala 1204 apa skimuyo 850 akuti ndi achinyamata, ndipo Athoko Tembo anati zimenezi zikuonetseratu udindo umene achinyamata ali nawo popititsa patsogolo ntchito yotenga ulimi ngati business m'dziko muno. Pamenepa Athoko Tembo anatsimikizira alimi apa skimuyo kuti boma liwathandiza ndi trakita komanso kuwamangira nyumba yosungiramo mbewu zawo. Kusangalala kwambiri ndi zimene zikuchitika kuno, zikuoneka kuti Professor Arthur Peter Mutharika chinthu chimodzi chimene amafunitsitsa kwambiri ndikuonetsetsa kuti tisamangodalira mvula tikamapanga ulimi komanso tizidalira zinthu zina monga ngati madamu, mitsinje, minaso mabohozi kuti zizitibweretsera madzi amene tikhoza kugwiritsa ntchito kuti tizithirira. Ndi zimene zikuchitika kunoko mmene ayamba chonchimu pafunikanso warehouse yokuti zonse akakolola azikasunga mmenemo komanso kufunikanso tractor kuti azilima mwachangu kuti zinthu zizikhalanso zadongosolo. Pali mabungwe ena ndi ena amene akhoza kuthandiza padakali pano ndikuganiza za Agricom amene tingathe kuwalankhula komanso pali a Ministry of Trade amathanso kuthandiza. Komabe Athoko Tembo analangiza akuluakulu pa skimuyo komanso mafumu a mderalo kuti athane ndi mchitidwe okuba zipangizo za pa skimuyo. Chinthu chimodzi chimene ndachiona chovuta kwambiri ndi anthu akuba. Anthu akumabwera kumadzaba zitsulo zina zimene zikuyenera kupititsa madzi ku madera amenewa. Nde kwa ine kunali kuyankhula mafumu kuti achitenge pa iwo okha ndiponso anthu akuderali kuti achitenge pa iwo okha kuti ateteze zinthu zimene zikubedwazi chifukwa kuti zinthuzi zabwerera iwowa ndipo ndi zinthu zothandizira iwowa. Apirirani Phiri ndi president wa Dowa Dambo Water Users Association, ndipo poyamika boma iwo apemphanso boma kuti liwathandize kumbali ya nyumba yosungiramo katundu komanso matrakita olimira. Kani ya warehouse komanso ya matrakita ni yofunikira kwambiri pa ulimi masiku ano komanso ngati ku skimu. Chifukwa ulimi masiku ano umayenda bwino wogwiritsana ntchito machini lumene umakhala ulimi wothandiza ulimi maso wanzeru. Warehouse ndiyofunikira kwambiri chifukwa tikalima zokulima zathuzi tikakolola tikuyenekera tizikazisunga pamodzi malo amodzi. Kuti pamene tapeza msika cooperative yathu itapeza misika ndi kuti idzapeze kuti wogula adzatipeza zokolola zathu zili pamalo amodzimodzi. Ndiye ubwino wa warehouse ndumene une kuti ufuna kuti zokolola zathu zizasungira pamodzi pamene ogula akatipeza adzatipeza nazo titazunjika pamodzimodzi. Skimu ya ulimi wa mthirira ya Dowa Dambo ndi imodzi mwa maskimu 10 amene boma lakhala kumanga madera osiyanasiyana dziko lino kudzera ku ntchito ya Program for Rural Irrigation Development Pride ndi thandizo la ndalama kuchoka ku bungwe la International Fund for Agriculture Development IFAD. Isaac Jali, MBC, Dowa.
Bungwe la Malawi Environmental Protection Authority MEPA layamba ntchito yomwe akuitchula kuti mlanda maplastiki. Mu kampeni ntchitoyi akulanda mapepala opyapyala komanso kutseka makampani omwe akupanga mapepala awa. Zambiri mu ripoti la Mike Kalumbi. Polankhula mu mzinda wa Lilongwe atatseka kampani ziwiri zomwe zikupanga mapepala osavomerezekawa, mkulu wophunzitsa anthu zachilengedwe ku nthambi Aubrey Chilwa ati mu kampeni azitseka kampani zomwe zikupanga mapepalawa komanso kumanga anu ake a kampanizi. Lero tayamba kampeni ya serious imene tayambira munomo mu Lilongwe, imene ndi operation mlanda maplastic opyapyala, maplastic amene ali olesedwa ndi boma kutengera pa malamulo a plastic regulation ya 2015 Environmental Management Act. So malamulo amene wa amalesa maplastic amene asakufikira mlingo wa 60 microns. Maplastic amene also akumapezeka kuti samalembapo lebo ina iliyonse kuti koda kupanga manufacture ni ndani, komanso samakhala ndi kasimbo kuonesa kuti plastic itagwisidwanso ntchito ina nthawi ina yake, komanso oti litha kuwola padoti. Oyang'anira zachilengedwe ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe a Cedric Tambala ati iwo agwirizana ndi nthambi ya MEPA pofuna kuthana ndi onse omwe akuphwanya malamulo popanga mapepala osavomerezeka. Ndizoona zikupitirirabe ndichifukwa chamaona kuti tindanzathu lero ochokera ku MEPA patokhala Lilongwe City Council tinaona kuti ndizosatheka kumano kudzera mu mgwirizano umene tapanga ndanzathu ku MEPA ndizothekera kuti tithandizane kuonetsetsa kuti production ya zimene zaletsedwa zimene zindi akhoti zisamapitirire. Kutengera pa malamulo a plastic regulation a 2015, mapepala opyapyala ndi oletsedwa m'dziko muno. Kampani zomwe zatsekedwa pakadali pano ndi King Deok Plastic Company ndi Quality Plastic Limited zomwe anu ake ndi nzika za dziko la China. Mike Kalumbi, MBC Lilongwe. Bungwe loyang'anira mabungwe ona za anthu aulumali la Federation for Disability Organization in Malawi FEDOMA layamikira boma kamba kochotsa msonkho pa zipangizo zothandizira anthu aulumali mu dongosolo la zachuma la 2026. Bungwe popereka dongosololi nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha analengeza kuti zipangizo zomwe anthu aulumali amagwisa ntchito tsopano sizizilowa mdziko muno osalipira msonkho. A Simon Munde, mkulu wa FEDOMA, akufotokoza. Kani yonena kuti zipangizo zimene timagwiritsa ntchito ngati anthu amene tini maulumali pachingerezi timati ma assistive devices azilowa m'malo munomo opanda msonkho wina uliwonse. Ndi chiganizo choti tachilandira ndi chimwemwe chonse. Ndichofunikira kwambiri. Mukudziwa zipangizo zimene zambiri sizipangidwa m'malo munomo, zimapangidwa kunja. Anthu amene ali ndi maulumali ambiri titonena 99.9% sangakwanitse kugula zimene zizi. Kuonjezeraponso nkuyika msonkho chimakhala chipinjo chachikulu kwambiri. Kotero kuti kwa ifeyo kunena kuti msonkho usakhalepo ndichopereka chilimbikitso. Osati kwa ife tokha, ngakhale mabungwe amene nthawi zambiri amathandizira dziko kapena boma la Malawi popeza ma devices wokunja ndikupereka kuno kandi ku Ministry of Health, ku Department ya Medical Rehabilitation, kandi kuja ku Malawi Against Physical Disabilities, ndi mabungwe osiyana-siyana. Mabungwe amene wawande kuti pamene popo akhauti apepukidwa. Ifenso amene tili ndi maulumali tikhauti tapepukidwa. Chachikulu chimene tikupempha kwambiri kuti definition ya assistive devices ikhale wide enough kuti ichite cover zinthu zambiri zimene zimamuthandizira munthu olumala pamene akugwira ntchito zake zosiyana-siyana kuti nayenso atenge nawo mbali mokwanira bwino. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC, tibweranso zikangotha izi. Awa ndi
ndi alimi awiri a tomato omwe minda yawo ndiyoyandikana. Alimiwa nthawi zonse amagwira ntchito zawo mwa mpikisano. Lero mpikisano wakula ndi wamthirira pamene wina amagwiritsa ntchito utekeni imodzi, mlimi wina anatulutsa mautekeni awiri zomwe zinatulumutsa mzakeyo ndipo sakanachitira mwina koma kukatulutsa diesel pump kuti amuwalire mlimi mzakeyo popopa madzi ochuluka. Komatu Bruno Salota chifukwa injini yake atafika nayo pamundapo inakanitsitsa kwa mtuwagalu kulira kuyesa umu ndi umu ayi ndithu injini sidzalira. Kwina kunso ndekuti mlimi mzake uja anakasokolosanso chake chidamwene pampu yogwiritsa ntchito mphamvu za magesi adzuwa kungolumikiza pompopompo koma zimadzi kuti po uthirira munda onse. Apatu ndekuti aja odalira pampu ya petro ndi diesel tukudaliri kamukamu kulimbana nayo injini. Anayiwaliratu kuti jenereta imalira zambiri monga mafuta ndi zina zotero, mene pampu ya magesi adzuwa simalira zambiri ayi. Sankha wekha. Mukafuna yenu pampu tangopitani ku Eba House kulimbe ku Synthesis Agriculture ndi ukapeza pampu yanu kapena kungoimba foni pa nambala izi 089 45220 kapena 099 541 Synthesis Agriculture, upama kwacha ndi ulime. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC lati ndilokhutira ndi momwe andale akuyendetsera ntchito yokopa anthu pokonzekera chisankho chapadera cha pa 17 March, pomwe lati silinandire dandaulo lililonse pa nkhaniyi. Mkulu wa zofalitsa nkhani ku bungweli Asangwani Mafulirwa ndomwe alankhula izi pa maphunziro a atsogoleri a madera a wodi ya Luwinga ku Mzuzu. Musasecheyo walemba ripoti. Mkulu woona zofalitsa nkhani ku bungwe loyendetsa zachisankholi wati pakali pano bungweli silinalandire dandaulo lililonse pomwe nyengo yokopa anthu ikupitirira, ndipo apempha andale kuti apitirize kuonetsetsa kuti akukhazikika pa mfundo zawo pokopa anthu. Amafulirwa apemphanso atsogoleri a madera kuti atenge mbali powunikira anthu zachisankho ndi cholinga chochepetsa chiwerengero cha anthu osaponya voti komanso kuchepetsa mavoti owonongeka ndi zina. Tikufuna wina aliyense amene analembetsa mkaundula la voti azatuluke monyinji kukaponya voti. Nde pali njira zingapo zimene tapanga. Yoyamba ndi kukumana ndi atsogoleri amene andochokera ku mipingo komanso kuzipembedzo zina zonse zimene zipezeka mu dera limenelo, komanso tikukumana ndi ma block leaders kumene tili ndi mafumu, tikukumana ndi mafumu, tikutenga atsogoleri a misika ama ADC osewa akambisana nawo cholinga chakuti kumene amapita akamakumana ndi anthu kandi maukwati zinkhoswe ngakhale pamaliro amene azitengerako mpata kulengezako zofunikira kuti anthu akaponye voti. Woyimira atsogoleri a madera ku Luwinga a Clement Gondwe ati maphunzirowa abwera mnthawi yake. Uthenga taulandira ndiponso wafika pa nthawi yake. Chachikulu kuti tikauze anthu akachulu amve ndondomeko yonse imene ameki ndiponso na masiku amene chisankho chizayendere. Chisankho chapadera chichitika pa 17 Marichi chaka chino. Musasecheyo, MBC Mzuzu. Kampani ya lamya zam'manja ya TNM yakondolera kuti yakwanitsa zaka 30 pokumbukira zokhoma komanso zabwino zomwe kampani yadutsamo. Polankhula kwa anthu ogwira ntchito ku kampani, mkulu wa kampani Michael Helbert ati kampani yachita bwino mu zakazi kamba kakudzipereka komanso kulimbikira kwa anthu ogwira ntchito. Mwayi Mtumodzi ali ndi ripoti. Unali usiku wopambana wa lachitatu pomwe kampani ya network ya lamya zam'manja ya TNM imakondolera kuti yakwanitsa zaka 30 chikhazikitsira ntchito zake m'dziko muno. Kwa mkulu wa kampani Michael Herbert, zaka zimenezi muli chipambano komanso zobetchera. Madalo Nyambose ndi mmodzi mwa akuluakulu a bodi ya kampani ya TNM. TNM pa zaka 30 ndiko zolena kuti ndi muphika mwa zonse. TNM inali bwino, inavutika komanso ababa yamba kupanga bwino kwambiri. Ndiyeno zaka 30 zimenezi tadziwa mavuto, tadziwa zokoma. Panopa koma tikungofuna kupanga
kuyang'anitsitsa pa zokoma zokhazokha zimene tikufuna kupanga kupita chitsogolochi. Usiku kampani inapereka mphoto kwa ogwira ntchito 45 omwe achita bwino kupambana anzawo onse mu chaka cha 2025. Gilmet Bonga ndi mmodzi mwa anthu omwe analandira mphoto. Tapanga zambiri chaka chapitachi kugwira ntchito pa maproject osiyanasiyana amene timagwira mogwirizana ndi azinzathu ma department osiyanasiyana komanso anthu amene timathandizana nawo zinthu zina. China chinaiso chonena kuti timayesesa kuti tithandize makastoma mwansanga komanso kuti wina aliyense amene ali ndi vuto timuthandizenso. Kampani ya TNM ndi kampani yoyamba kukhazikitsa netiweki ya lamya zam'manja m'dziko muno. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Nthambi ya polisi mdziko muno yati dziko lino likuchita bwino pa ntchito yolimbana ndi nkhanza zomwe zimachitika pakati pa amayi ndi abambo komanso ana poonera kuti anthu ochuluka tsopano akuzindikira kufunika kokanena ku polisi akachitidwa nkhanza. Mkulu wa polisi mchigawo cha Kumvuma, Commissioner Jane Mandala, ndiye wanena izi ku Mangochi pamene amatsegulira maphunziro a masiku atatu a polisi ogwira ntchito mu ofesi yolimbana ndi nkhanza kuchokera ku maboma osiyanasiyana. Francis Banda ali ndi ripoti omwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Polankhula ndi MBC, mkulu wa polisi mchigawo cha Kumvuma, Commissioner Jane Mandala, wati ntchito yolimbana ndi mchitidwe wa nkhanza pakati pa amayi ndi abambo komanso ana ikupindula potsatira misonkhano yomwe apolisiwa akhala akuchita m'madera osiyanasiyana kuphunzitsa anthu zakufunika kuti adzikanena ku polisi pamene ena awachitira nkhanza. Malingana ndi Commissioner Mandala, zikhalidwe zina za makolo zakhala zikubwezeretsa mbuyo ntchito yolimbana ndi nkhanza kamba kuti nthawi zina abambo ena amalephera kufotokoza poyera za nkhanza zomwe akukumana nazo, ponena kuti chikhalidwe china chimati mwamuna akuyenera kukhala olimba mtima. Pakadali pano iwo ayamikira bungwe la European Union pothandiza kuti maphunzirowa achitike chifukwa athandizira apolisiwa kuti adzigwira ntchito yawo mwaukadaulo. Training iyi ndiyofunikira kwambiri chifukwa maofficers athu aphunzira za gender based violence mene angapangire hando anthu amene akuzadandaula za nkhanza zosiyanasiyana. Ku kacha yathu kawiri timanena kuti amuna samalira zomwe sizoona ngati amuna nawonso amenera kulira pamene amva kupweteka komanso aziyankhula zimene zavuta. Izi zachitika chonje chifukwa chokuti pali azibambo ambiri amene akumazimangirira masiku ano chifukwa choti amalephera kunena zimene zili kumtima kwawo zimene zikuwavuta. Kutirapo Ndemanga, mmodzi mwa apolisi omwe akuchita nawo maphunzirowa, Rose Jailos, wati maphunzirowa awathandizira kuzama pa ukadaulo wa ntchito yawo. Maphunziro atithandiza kwambiri chifukwa chonena kuti atithandiza kuti tizathandiza ma victim amene abwera ku office kwathu moyenerera, timathandiza kumano mochepekedwa koma ndi mmene abwera maphunziro amene wawa ndoti apa ndoti tatengano gear ina nosopano okuti anthu azichoka mu office mwathu mwa VSU alothandizika alokhutira. Maphunzirowa abweretsa pamodzi nthumwi za apolisi ogwira ntchito mu ofesi zoona nkhani zokhudza nkhanza m'maboma osiyanasiyana m'dziko muno ndi thandizo lochokera ku bungwe la European Union. Munkhani za msangulutso, kampani ya Entertainers Promotion yakonza phwando la zoyimbalimba lomwe yakulitcha kuti Easter Saturday. Mwambo uzachitikira ku Mkopola Leisure Center ku Mangochi pa 4 mwezi wa Mawa. Polankhula nkhani yokhudza phwandoli yemwe anayambisa kampani ya Entertainers Promotion, Jai Banda, wati mwambo udzakhala pamwamba chifukwa aitana oyimba osiyanasiyana. Chimene tikusangalala ndichoti Sunday yake ambuya wa Yesu amakhala kuti akudzuka mmanda. Ndiyeno tapanga Saturday kuti Sunday kamafika itikhala tikusangalala kuti ambuya Yesu akudzuka mmanda. Chimene tachita tatenga oyimba osiyanasiyana, tatenga oti akhalapo nthawi yayitali akuyimba, and then tatengaso achinyamata kuti tichite cater for everybody, you know, kuphwando limene ndi kuzakhala as usual like skefa chimoto ujatimanena kuti ndi the jamming machine. Anthu ambiri akudziwa panoponso atulutsa nyimbo za nyowani zikusangalatsa kwa basi. Baziso tikhalaso ndi anyamata athu aja kuti mukudziwa kuti ayenera kuti akhalepo, you know, the kings of reggae,
achina Anjiru Chizondi, Peter Amidu, who together are known as the Black Missionaries. Bakara sobari konkuku Mkopola Leisure Center. Muonaso tatengaso mnyamata uja uti amavina kwambiri, antu amamusangararira kwambiri, anambiri mdzarera kunena lulu akakhala sokongo, zosangaradza kwabasa all the way from Lilongwe akhala akubwera kumangosha. Pomaliza nkhanizi na inso mitu yake. Bungwe lomwe limagula chimanga la National Food Reserve Agency lapempha nyumba ya malamulo kuti iwonjezere ndalama zomwe zapita ku nthambi zokulira chimanga. Bungwe la Malawi Environmental Protection Authority layamba ntchito yothana ndi mchitidwe opanga ndi kugulitsa mapepala opyapyala a plastiki yomwe akuitcha mlanda ma plastic. Ndipo kampani ya lamya zam'manja ya TNM yakondwerera kuti yakwanitsa zaka 30 ikugwira ntchito pokumbukira zovuta komanso zabwino zomwe kampani yadutsamo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Simeon Boyce ndi mzangayo Lenile Mponda, tukufunirani usiku wabwino. Masabwa inose madzulano yafika senthaji timakupatsani za nyengo. Mvula yamphamvu inagwa m'madera mdziko muno usiku wapitawo komanso mbanda kucha walero, ndipo yamphamvu kwambiri inagwa m'Maulambo, Kalonga ndi mlingo okwana 47, komanso kuchikangawa ku Mzimba ndi ku Vinthukutu Kalonga ndi mlingo okwana 37. Inagwaso yamphamvu ku Fort Lista ku Phalombe ndi mlingo okwana 34. Pakali pano tuyembekeza nyengo ya mitambo kupitirira madera ambiri a mdziko muno, phatikizapo nyengo ya mvula ya mabingu yomwe izigwa m'madera ena komanso izigwaso yamphamvu m'madera ena. Izi choncho kamba ka mphepo zomwe zikufikabe mdziko muno kuchokera nyanja mchere ya India chakumvuma kumafalikira madera ambiri a mdziko muno, zomwe zili zofunda za chinyontho chomverera komanso zosakhazikika. Moti usiku uno tiyembekeze nyengo ya mitambo kupitirira madera ambiri a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino, phatikizapo nyengo ya mvula ya mabingu m'madera ena. Kuyembekezera nyengo imeneyi kudzapitirira mpaka mamawa, phatikizapo nyengo ya chifunga m'madera ena makamaka mchigawo chapakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Tiyembekezerenso nyengo yofunda kudzapitirira mawa madera